Kicengsi kardom kadu kawi karbitis 2.0 YouTube channel long kilang ara do ana fans tami lapen pini nali tama fan la video long nangithan ponsi labang ki eShramCard Dolo Pulote Kopi piale si kelong jima lapen kumama tumsi labang so eShramCard ke apply long jima lapen koson si ke apply nang jima la sopotang pini nali tama fan la video long etithini alam nang than pachini ponik po nali tum la YouTube channel subscribe rilang pude subscribe ikon lapen videos tami nang litum share ponikon ate non pati pen eShramCard a details le lang polonang lapen chithan polonang tangte chithan polonang eShramCard Dolo Pulote Kopi piale si litum kelongji lapen jong si eShramCard avelang polte koson si ka apply nengji lapen eShramCard avelang polte apply nengji ma apply nang nima la soputhak tami non ethithini lam chithan polona eShramCard labangke Government of India mate under the Ministry of Labor lapen employment labang so department pensi labang so eShramCard labangke paklang poniklo lapen eShramCard kiduneng jikin ang so datum labangke kaike la kachong datum lapen construction worker pulotangte building hem ki kim lapen la labor asai ke claim dun lapen vendors lai tum hansi labang so card bangke kapanong pilo lapen alang litum labangke labang so card bangke doi wek nang po lapen eShramCard jong si apply lo pulte nali tum dai UNA number longji mate universal account number long exi mate digital cards tame nang litum long ponik po lapen labang so UNA number dolo lapen eShramCard dolo pulte nang litum dak penang an ali bangke nang litum long donik po jolalo lasi eShramCard apply ji pulte arta labangke 16 pen 59 arta tum bangke labang so card afarman labangke jog don ikme mate apply don ikme lapen sector labangke unorganized workers mate not EPFO lapen ESCI EPFO pulte la PF tangka mate la pension lai kido tum kalidet nang po lalo pulte alang litum bangke jogdon long ek po lapen nani tum mathaji documents tami kopi piason si kenangji eShramCard ke apply aphan documents labangke ajat documents mate la ana documents kinang uji phabangi kali nali tum malong Aadhaar card donengji lapen Aadhaar card long killing a mobile number labangke do igwek nang po lapen bank account nang litum malong do nang po mate bank account details nang litum pinang po lapen income tax status labangke should not be an income tax payer lapen la income tax ki pidun tax PY tum stame labang solli bangke mate labang so card aphan bangke alang litum apply long lelo lapen benefit mate ali labangke kopi piason si kelongji eShramCard Dolo Pulote insurance doji jong si eShramCard doek abang puba abang pi abang si accidental penjong si cewaik jui bathi thilot pulotangte alang litum da insurance labangke 2 lakhs an mate lakh ni an alang litum long ponik po lapen insurance disability da long lang insurance disability pulotangte eShramCard doek abang pu mate abang pi abang accident that pen akeng ba ari haino igdak pulotangte alang litum dak 1 lakh an batai siwet pen insurance pangke long ponik po lapen do tulang eShramCard jong si dolo pulotangte pensionalis tami dak pen long ponik po lapen la eShramCard ka apply vek abang pu abang pi abang 60 years jong si pling lo pulotangte alang litum eShramYojana long 3000 mate suri ke thom labangke eShramYojana bang si alang litum long ponik po lapen labang so pension scheme labangke under PM SYM jola so scheme lo lapen government scheme sitame dak penang an nalitum jogdon long exi mate apply don long exi labang so scheme kuna sike klang jima lapen koson si karju long jima pulotangte nang litum eShramCard diagta eShram website along wang pen nalitum dak pen government scheme kopi piason nalitum pan eligibility ma labangke alang litum ladak pen si lang si apply to nang po lapen eShramYojana along monthly 1000 monthly update labangke la sonlo currently not provided by central government but some state may offer 1000
per month de lapen ason lo labang so scheme labang ke ene ke central government pen sepak lang polo eShram card scheme labang ke stame central government pen bang ke suri sian bang ke pipon pela lapen kapre kapre state long bihara long kerala long labang ke jeklo ejon pen la eShram card ke do tum suri si tangka labang ke alang litum long pon ik bom lo labang ke state government pen si ki pipon central government pen bangali apen non puthot asam long stame labang so la suri si Longji labang ke update nang le da prang pon nang le tum la so YouTube channel long se thek pon long ikpo jong si update nang le pulo tangte pen la suri si tangkal chiklo jon tin labang ke long don ikpo la eShram card ke do tum bang ke la pen ke apply nang ji koson ma pulo tangte nang le tum online se apply nang ji online ke apply ya process bang ason lo nang le tum la da ke thek pon long la so link long nang le tum dam nang po mate la video comment box long nang litum link long iksi ala so link long berlo pelotang tin nang litum la eShram official website along nang litum hanang ponik po la pen ada nang litum thek long ji screen along register on eShram puge tok do ji la so dims nang litum berna po la pen la so eShram card ka apply ning ji a process tame ni li la so YouTube channel long upload tang do nalitum lang le lang pulte lang dami kon kali pulte la video ki jot molam nalitum photo hoda technology arjan technology hoda nalitum bearing on lapen koson se ka apply ning jima la so video bangke nalitum thek pon long ekpo lapen nasona register eShram long nalitum berna po screen long technology nalitum aadhar number berna po lapen verify OTP bo la son berna po OTP nalitum la aadhar card long kilinga mobile number along nang le ekpo lapen OTP bang submit nang po submitted pe na fi nalitum verify long bernang po verify successful lote nalitum dak a form chingpu ponik po eShram card ka apply ning ji a form la bangke nalitum dak ka fill up ning ji la bangke occupation address skill details la nalitum fill up nang po la pen bank account details la stame nalitum angton pen fill up dun thai nang po la pen fill up tang elo pulte nalitum submit nang po submitted pe na fi nalitum la dak pen eShramCard mate UNA number nalitum long ek fit po jalala lapen offline process bang son lo offline na ke offline pulotang de CSC center long dam nang po common service center puta po dan nalitum aadhar card bank account details nalitum chepo nang po pon po alang litum stame hoda CSC pen stame online se apply po lapen online alang litum na apply pick that pen nalitum apan a card bank nang lodon ekpo lapen labang so eShramCard ka apply bangke ini nani tumjang si thek pulote la bangke akijo si ke apply mata akijo pental long stame CSC center ba computer kular long dam pulte nali tumapan paro si pen ba paro hinian stame na endeta thekji si eShram card kavelang atum nali tum labang so video lang pen jong si nali tum kilang pen jong si kupini ale ki Longji ason pulte nali tum avelang pulte prabjin pen apply ikon la pen kidotang atum mang la pulo ale ki Longji bangke non nali tum dak benefit kopi pc ki Longji ma la bangke nali tum chini pon ekpo la pen video nali tum sharing on la pen jong si nali tum eShram card apply ji pulote daki pipon la contact number technology la so contact number long nali tum call lo pulotangte nali tum aadhar card la pen bank account nang send nang po WhatsApp lo nang send lo pulte la OTP bang pidon chor lo pulotangte nali tum eShramCard bangke long ekpo jalalo la si pini a video long bangke nilin la eShram card a benefit aputhak na ke than ponji la bangke la an chor lo nalitum la so YouTube channel la anta subscribe ke lang pulte prapjin pen nalitum subscribe igon tangke domi thakmi kadu kavi kar BT 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tambe nilhin pen kardom